tidak lagi masuk sampah-sampah ke rumah kita. Jalan itu sekarang sudah tidak lagi banjir. Setuju apa enggak? Setuju. Sekarang sudah bersih semuanya. Nanti kita lanjutkan ke rumah Pak Rubangi terus ke sana sehingga nanti ikan kawesnya boleh hiburan sih dan bersih semua. Kira-kira itu ya. Terima kasih. Kita juga sudah melakukan pembangunan dari kabel wifi. Wifi bos, wifi ya, kabel wifi bos, lali kabel wifi. Oke, aman bos. Kita membagikan karena nanti akan tambah besar tapi jangan dipotas deh ya. Setuju? Setuju? Saya kira demikian. Kita mengucapkan banyak terima kasih. Mari bersatu ke depan kita berjuangkan agar saluran air ke sawah-sawah kita akan dan kita usahakan tersedia ke masyarakat. Tepuk tangan. Terima kasih. I love you. I love you. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you semua. Terima kasih. Hidup Omar Faruk. Menang. Menang. Ini ya, kat